Oke, guys. Ini lebih kecil ya, teman-teman. Latihan di sebelah timur. Ini ambhât, guys. Apa deh nyaman dikit? Hah? Cari Siva aja, guys. Ini lebih kecil juga, guys. Ini dari Desa Mortaji. Kamu? Oh, Putri India, guys. Mèlè enga' dâgghi' nyaman. Pas sapi. Ayo, Mas, ayo, udah, Mas. Beli, Mas. Nih. Bongkar. Hari ini trainan banyak ya, teman-teman. Bongkar. Mbah Munif. Cator. Nih. Bongkar Kalisari, guys. Sinol. Ini cator. Bânor sapa, Tris, sè teppa', Tris? Bonan berarti. Loh. Sini, sini, Don, tako' neng peccot bi' ko', Don. Apaan sih peccot, deh? Pokoknya. Cator. Dimma? Tak buka, yuk, bro. Kera' embi, Rik. Iyâ la, aturan lagi, Rik. Cok, panekku sè Oh, panekku sè ghântheng. Panekku sè ghântheng. Oh, apa? Iyâ, peccot ya, dâ' ya. Oh, panekku sè ghântheng. Aduh. Sapa? Zahrul. Mbah Munif, Pak. Ada. Nyeluk Mbah Munif, Jo. Anu, no, mana, Pak? Hah? Ada lagi. Apa, Don? Neng, bân sè teppa' noro' sè dimma, Neng? Yayu, yayu. Bân sè romban, Torik. Birung ducot, ya. Birung ducot. Teppa', teppa' Rama. Ta' tao, Torik, Rama. Jeromban, Tris. Lah, rajâ sampè' neggu' dhibi' kana'. Duh. Buh. Lah, arapa kana'? Adâ' sè bherri' roko', ma' dâlâ sè bherri' teggu' dhibi' jârèya. Bâh. Ghâncer ara, Ma. Buang ini, Mas, sandal aja. Ghâncer, Ma. Rahma apa kun dengen, ya? Malang. Oh, iyâ, iyâ. Kenapa, Bang? Heh. Bang, ta' berkah, Bang. Kosong, Bang. Bân ceromba, Tor. Kayak mon berkah, Bang. Apa sih, Dil? Oper, oper. Pon serombon terus. Ma' todus, kana'. Anèng mon ser-nasser kabbhi sè bâdâ neng è adâ' na'-kana' rè. Ghântè, Dim. Dimas dâ' iyâ. Orèng sampè' paneggu' jâ. Bron. Tampar teggu' kaki, Rik. Wah, ameng, ya. Ya, Po' Yayu ameng. Ini corak lu bungkol, jâ', Rama. Buka kuning, no. Noro' sè medani ko. Ko cak Dris. Can obâ apa ri' bâri'? Can agama, wala bos. Noro' juga, Jibon. Apa nyamana? Berapa, Bon? Buat, Sal. Sè ta' tèdung 48 jam, jâ', no. Nih, guys. Selajânan, Bang. Selajânan. Capon, soan. Burung. Sè jân lajâ. Den. Oh, kita datang. Keleleh dia bolong, bân anon la, bân pegonong, ah. Oke, guys. Hari ini full latihan. Iya, kan, ada pegonong, ah. Dâ' emma, Bân, Rul, kalambhina sè anyar, Rul. Hah? Oh. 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 Tang timur. Oh. Torè, Pak Ocol. Dâteng, Won. Dimma? Sampar mbyongku. Oke, ini bintang timur, guys. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan serta ikuti Facebook Done Soroko. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.